א גוטן אווענט, דאנערשטאג ליל שישי פרשת ראה. האבן מיך מענטשן געזאגט דו ביסט אין שווייץ דארטן, דו זיצט דארטן אין א שיינעם האלצערנעם בית מדרש דארטן, אבער אונז וויל מיר אביסל זען די בערג, ווייז אונז אביסל ארום. אביסל האב איך געוויזן דא און דארטן, אבער היינט די ליל שישי שיעור האב איך באשלאסן ענק מיטצונעמען אויפן היינטיגן trip אביסל, און ווי איך וועל גיין וועל איך פארלערנען אפאר פסוקים, אזוי וועט עטס קענען אויך מיטהאלטן אביסל וואס איך זע דא, די נפלאות הבורא. אזוי ווי אונז האבן שוין געטייטשט די וואך, וואס רבי שמעיה ברענגט אין זיין ספר נאך פון רבי יששכר דוב פון בעלז זכותו יגן עלינו, אז זייט די אידן זענען פארטריבן געווארן פון ארץ ישראל, איז די שיינקייט פון ארץ ישראל אויך געגאנגען אין גלות, און די שיינקייט פון די בערג פון ארץ ישראל זענען אנגעקומען אויף שווייץ, און דערפאר די צדיקי הדור האבן אייביג געהאט א געפיל צו גיין אויף די שווייצער בערג, ווייל זיי האבן עפעס געצויגן צו דעם אויף די קדושת ארץ ישראל. האב איך אויף דעם געטייטשט כי בשמחה תצאו, אבער ווען ס'וועט קומען די שמחה מיט ארויסגיין פון ארץ ישראל, ובשלום תובלון, און מיט דעם peace, מיט דעם שלום, וועט מען אונז פירן ארויף קיין ארץ ישראל, ההרים והגבעות, די בערג און די, קוק ווי שיין די הויכע בערג, די נידריגע בערג, יפצחו לפניכם רנה, זיי וועלן טאנצן און שפרינגען מיט געזאנג פאר דיך, זיי וועלן פאראויס גיין, זיי זאגן קום קיין שווייץ, און מיר גיין פון דא צוזאמען, כאפטס אן אונזער הענט, וכל עצי השדה, און אלע ביימער פון די פעלד, וכל עצי השדה ימחאו כף, וועלן קלאטשן, ברוך הבא בשם השם, קומטס אהיים שוין, מען גייט שוין אהיים. so יעצט גייען מיר גיין מיט פארלערנען די 26 פסוקים. מ'וועט לערנען אפאר פסוקים יעצט דא, און די איבעריגע וועט מען גיין ווייטער אין די נעקסטע destination ווי מ'וועט גיין, אזוי וועט מען דורכגיין דעם נאכמיטאג, ווילאנג ס'וועט ארויסגיין איבעראל דעם ליל שישי שיעור, און די עולם זאל קענען הנאה האבן צוזאמען. די יעצטיגע פרשה דא, פרשת ראה, האלט מען אונז יעצט דא, פסוק כ'. און מען גייט יעצט פארלערנען אפאר פסוקים, ווייל די צייטן ווען די אידן זענען געווען אין מדבר, האבן אידן נישט געטארט עסן פלייש סתם אזוי, אויב א איד האט געוואלט עסן פלייש, האט ער זיך געמוזט מטהר זיין, גיין אין משכן, ברענגען א קרבן שלמים, אזוי האט ער געקענט האבן steak. זאגט משה רבינו, אבער דאס בלייבט נישט אזוי, ווען עטס גייטס גיין אויף ארץ ישראל, ווען עטס גייטס אריינגיין אין ארץ ישראל, דעמאלטס וועט עטס קענען עסן פלייש ווען עטס עס געשמאק האבן א רצון דערפאר, עטס קענען עסן פלייש סיי ווען. יא, אמת'דיג? אזוי ווי מ'זאגט היינט פאר איינעם ווען משיח וועט קומען, העסטו קענען עסן הירשן פלייש מיט שוויין. וואס? אמת'דיג? יא? יא. so ס'איז דא צייטן ווען מ'קען נאכנישט עסן א געוויסע זאך, און נאכדעם דא צייטן וועגן א circumstance וואס טוישט זיך אין די צייט, וואס דעמאלטס מעג מען די זעלבע זאך וואס מ'האט נישט געטארט עסן דעמאלטס, מעג מען יעצט עסן דא. so דא רעדט מען פון פלייש, פלייש האט מען געמעגט עסן אין די מדבר אויכעט, נאר דעמאלטס כדי עס צו עסן איז די process געווען אז געדארפט ברענגען א קרבן שלמים אין די משכן, און דעמאלטס האסטו געקענט עסן די שיריים פון די קרבן שלמים, אזוי האסטו געהאט דיין steak. אבער וואס וועט זיין ווען דו גייסט ארויסגיין אין דיין גרעניץ אין ארץ ישראל, גייט זיך אלעס טוישן, זאגט משה רבינו פאר די אידן, פסוק כ', כי ירחיב ה' אלקיך את גבולך, ווען דער אייבערשטער גייט פארברייטערן, דער אייבערשטער דיין גאט גייט פארברייטערן דיינע גבולים, כאשר דיבר לך, אזוי ווי ער האט געזאגט פאר דיך, ער האט דאך געזאגט אין שמות, שטייט דארטן והרחבת את גבולך, שטייט, איך וועל דיך פארברייטערן דיינע גבולים. ואמרת, און דו וועסט זאגן, אוכלה בשר, איך וויל עסן פלייש, איך דארף steak, כי תאוה נפשך לאכול בשר, ווייל דיין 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 זעהל וועט גליסטן צו עסן אביסל פלייש. בכל אוות נפשך תאכל בשר, ווען ס'וועט דיר נאר גליסטן, העסטו קענען עסן פלייש, חוץ די ניין טעג. אריי, זאגט פסוק ווייטער, כ"א, כי ירחק ממך המקום, וואס דעמאלטס ווען עטס וועטס אייננעמען דאס לאנד, און עטס וועטס האבן פעלדער, און וויינגערטנער, און רייכקייט, און ס'וועט זיין דעמאלטס, ס'וועט זיין ווייט פון ענק, המקום דאס פלאץ אשר יבחר ה' אלוקיך, וואס דער אייבערשטער דער גאט, דיין גאט, וואס גייט לשום שמו שם, דארטן צו לייגן זיין נאמען, דאס מיינט זאגן דער בית המקדש, דארף עס זיין אביסל ווייט פון דיך, און ווען דו דארפן פלייש וועסטו מוזן גיין all the way מאכן א trip צו די בית המקדש גיין ברענגען קרבנות, וזבחת, דעמאלטס וועסטו קענען שעכטן אין יעדן פלאץ, מבקרך, פון דיינע רינדער, ומצאנך און פון דיינע שעף, אשר נתן ה' לך, וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פאר דיך. כאשר צויתיך, אזוי ווי איך האב דיך באפוילן ביי די הלכה למשה מסיני, די הלכות הלכות שחיטה, און וויאזוי מען גייט מאכן ניקור, און וויאזוי מען גייט מאכן די אלע הלכות וואס דארפן האבן פונקטליך, און נאכדעם עס מאכן די אלע זאכן ואכלת זאלסטו קענען זיי עסן בשעריך אין דיינע שטעט, בכל אוות נפשך, לויט ווי דיין זעהל האט גליסטן. אך, וויבאלד ער רעדט דא אז מ'האט געדארפט ברענגען זייערע בהמות צום קרבן, איז דעמאלטס געווען אויך נזהר אז עס איז נישטא זיין טומאה ווען עס איז געגעסן פון זיי. זאגט ער אבער דא זאלסטו וויסן א אינטערעסאנטע זאך, ווען דו גייסט עסן דאס, איז גייט זיין כאשר יאכל את הצבי ואת האיל, אזוי ווי א צבי און א איל מעג מען עסן, מען דארף, אבער מען ברענגט עס נישט קיין קרבן, און ס'איז מותר מען קען עס עסן, כן תאכלנו אזוי וועסטו קענען עסן די פלייש, סיי הטמא סיי והטהור, עס נישט דארפן זיין specially טהור פאר דעם, עס זיין סיי טמא סיי טהור, יחדיו יאכלנו צוזאמען וועט עטס קענען עסן, רק נאר איין זאך, חזק, זאלסט זיך שטארקן זייער שטארק, לבלתי אכול הדם, זאלסט נישט עסן די בלוט, כאטשיג איך זאג דיר דו מעגסט עסן די בהמה, די בלוט זאלסטו נישט עסן, כי הדם היא הנפש, די בלוט איז איז דאס איז די זעהל, און במילא ולא תאכל הנפש עם הבשר, זאלסט נישט עסן די זעהל מיטן פלייש, לא לא תאכלנו, זאלסט נישט עסן דעם בלוט, נאר וואס דען זאלסטו טון, על הארץ אויף די ערד תשפכנו, זאלסט עס אויסגיסן, כמים, אזוי ווי וואסער. לא תאכלנו, זאלסט נישט עסן די בלוט, זעהסט וויפיל מאל ער זאגט עס נאכאמאל און נאכאמאל אן, עס איז צוניץ געקומען יארן שפעטער ווען אידן האבן מיטגעמאכט אזויפיל מיט בלוט בלבולים, ווען די גוים האבן געזאגט אז אידן עסן קריסטליך בלוט, האט מען געדארפט אויפווייזן, קוק אן די תורה וויפיל מאל ס'שטייט אז מען טאר נישט עסן קיין בלוט, וויאזוי פאלט דיר איין אז גיימער מקיים זיין א מצוה פון עסן מצות און עובר זיין אויף אזויפיל לאווין פון עסן בלוט, וויאזוי קען מען דאס טון? לא תאכלנו זאלסט נישט עסן קיין בלוט, למען ייטב לך, ס'וועט דיר גוט זיין, ולבניך פאר דיינע קינדער אחריך נאך דיר, כי תעשה הישר, ווייל דו האסט געטון די ריכטיגע זאך בעיני השם, אין די אויגן פונעם אייבערשטן. צו מיר continue ען די נעקסטע destination. פסוק כ ו, יעצט זעמיר אונז אין אלפגרון, פאר די וואס הערן צו אויף די hotline, איז דא בערג מיט גרויסע waterfalls פון הונדערטער פיס הויעך קומען אראפ פון די glaciers, און אונז האמיר דאך געזען דא די מעשה, די beautiful מעשה בראשית דא, די מעשה מרבים מעשיך ה', איז פסוק כ ו זאגט אזוי, רק מען האט יעצט געזאגט אז זאלסט טון וואס טוט וואס איז ישר בעיני השם, רק קדשיך, ווען ס'קומט צו דיינע קרבנות, דיינע קדשים, אה ס'רעגנט שוין ווייטער דא, okay, און כאטשיג מען האט דיך מתיר געווען צו שעכטן חולין אלע דיינע גבולים רק, אבער אין יעדע פלאץ קדשיך אשר יהיה לך, ווען דו גייסט מנדר זיין צו ברענגען א קרבן, קענסטו אים נישט שעכטן צו יעדן פלאץ, און נדריך און דיינע נדרים תשא, זיי זאלסטו ברענגען מיט דיך, ובאת און זאלסט קומען אל המקום אשר יבחר ה' וואס דער אייבערשטער האט אויסדערוועלט, ועשית און דו זאלסט מאכן די קרבנות עולותיך וואס דאס איז כליל ה', און זאלסט עס געבן הבשר והדם על מזבח ה' אלקיך, אבער די עולה האט מען אינגאנצן מקריב געווען כולו לה', דאס קענסטו נאר טון אויפן מזבח ה' אלקיך, ודם זבחיך, אבער ווען ס'קומט צו דם פון שלמים, דעמאלטס די דם ישפך על מזבח ה' אלקיך, די דם זאלסטו אויסגיסן אויפן מזבח ה', והבשר תאכל, און די בשר קענסטו עסן. זאגט די הייליגע איזשביצער אויף דעם, די מי השילוח זאגט אזוי, ווען דו טוסט עפעס וואס דאס איז גארנישט, האסט נישט קיין שום הנאה פון דעם, דאס מעג מען נאר טון פארן הייליגן באשעפער, ועשית, א זאך וואס איז כליל לה' אלוקיך, דאס איז נאר על מזבח השם אלוקיך. זאגט דער פסוק ווייטער, פסוק כ ח, שמור, זאלסטו אפהיטן און זאלסט לערנען און אפהיטן, זאלסט נישט פארגעסן דאס, ושמעת, און דו זאלסט צוהערן, את כל הדברים האלה, די אלע דאזיגע זאכן אשר אנכי מצוך, וואס איך הייס דיך למען, ווייל די זאך ייטב לך וועט גוט מאכן פאר דיך ולבניך פאר דיינע קינדער אחריך נאך דיר עד עולם ביז אייביג, כי תעשה ווייל דו האסט געטון הטוב, דאס גוטס וואס איז גוט אין די אויגן פון הימל פונעם אייבערשטן, והישר און וואס איז גלייך אין די אויגן פון דעם מענטש, און דאס איז ראה בעיני ה' אלקיך אין די אויגן פון באשעפער דיין גאט. די נעקסטע פסוק גיימיר לערנען אין די נעקסטע destination, ס'האט זיך גענומען רעגענען דא, לחיים לחיים. פסוק כ ט, כי יכרית ה' אלוקיך את הגוים, ווען דער אייבערשטער דיין גאט וועט ארויסרייסן די גוים אשר אתה בא שמה לרשת אותם, ווען דו וועסט קומען דארט אין יענעם לאנד דאס ירשענען, מפניך פון דיינע פענעם וירשת אותם דו וועסט זיי ירשענען, וישבת בארצם און דו וועסט באזעצן זיך אין זייער לאנד. השמר לך, דארפסטו אבאכט געבן זייער שטארק, ווייל דו גייסט זיין זען די נייע מענטשן, און די מענטשן האבן זאכן וואס זיי דינען, און זיי וועלן זאגן וויי עס איז מורא'דיגע זאכן, איך האב געדינט די גאט, די געטשקע און די יעטשקע, און עס ווערן חס ושלום נאכגעשלעפט נאך זיי. השמר לך זאלסט דיך זייער אפהיטן, פן תנקש אחריהם אחר השמדם, נאך ווען זיי זענען פארטיליגט געווארן, ופן תדרוש לאלהיהם, און וועסט זיך נאכפארשן אויף זייערע אפגעטער, לאמר צו זאגן, איכה יעבודו הגוים האלה, ווי אזוי קען איך דינען די, ווי אזוי האבן די גוים געדינט די געצן דינער, את אלהיהם זייערע געטשקעס, ואעשה כן גם אני, איך וועל אויך טון די זעלבע זאך דא, חס ושלום. לא תעשון, קאפיטל ל"א, לא תעשון כן, טו נישט די זעלבע זאך וואס זיי האבן געטון צו זייערע געטשקעס, לה' אלוקיך, צו דער אייבערשטער דיין גאט, כי כל תועבת ה' אשר שנא, אלע די אומווערדיגקייט פונעם אייבערשטן וואס ער האט פיינט, עשו לאלהיהם האבן זיי געטון צו זייערע געטשקעס, כי גם את בניהם ואת בנותיהם, זייערע זין און זייערע טעכטער, ישרפו, האבן זיי פארברענט באש אין פייער לאלהיהם צו זייערע געטשקעס, טו דאס נישט, דער אייבערשטער האט דאס נישט ליב, דו דארפסט וויסן ווי אזוי מען דינט דעם אייבערשטן. ס'איז קאפיטל י"ג פסוק א', את כל הדבר אשר אנכי מצוה אתכם אותו תשמרו, אלעס וואס איך באפעל דיך, אלע מצוות, אלע זאכן, דאס זאלסטו אפהיטן, לא תוסיף עליו, זאלסט נישט צומערן גארנישט צו דעם, ולא תגרע ממנו, זאלסט נישט פארמינערן גארנישט פון דעם, דער אייבערשטער ווייסט פונקטליך וואס דו האסט צו טון. וואס געשען כי יקום בקרבך עס וועט זיך אויפשטעלן צווישן ענק א היימישע נביא, ער איז א נביא, ער איז געווען א נביא, ער האט מורא'דיגע זאכן נביאות, או חולם חלום, ער האט געזען חלומות, ונתן עליך אות או מופת, ער מאכט נאך אותות און מופתים מיט דיר אויך, ובא האות והמופת אשר דיבר אליך, און עס קומט צו די אות און די מופת וואס ער האט גערעדט צו דיך, לאמר אזוי צו זאגן, נאכדעם וואס ער איז שוין געווען א verified נביא, ער איז א verified בעל מופת, און ער זאגט נלכה לאמיר גיין אחרי אלהים אחרים, דורך די אנדערע געטשקעס דא אשר לא ידעתם וואס עטס קענטס נישט, ונעבדם און לאמיר זיי דינען. לא תשמע זאלסטו נישט צוהערן אל דברי הנביא ההוא, צו די רייד פון דעם נביא, או אל החולם החלום הזה ההוא, כי מנסה ה' אלקיכם אתכם, דער אייבערשטער פרובירט ענק אויס לדעת צו וויסן הישכם אוהבים את ה' אלקיכם, איז דא צווישן ענק די וואס האבן באמת ליב דעם אייבערשטן ענקער גאט, בכל לבבכם מיט ענקער גאנץ הארץ ובכל נפשכם מיט ענקער גאנצע זעהל. אחרי ה' אלקיכם תלכו, גייטס נאך דער אייבערשטער ענקער גאט, ועושה תראו, און אים זאלט עטס מורא האבן פון, ואת מצוותיו תשמורו, און זיינע מצוות זאלט עטס אפהיטן, ובקולו תשמעו, און זיין קול זאלט עטס הערן, ואותו תעבודו, און אים זאלט עטס דינען, ובו תדבקון, און אים זאלט עטס connect ן צו, נישט צו אלע אנדערע זאכן. ו. והנביא ההוא, און יענער נביא, וואס האט דיך געטרייט צו פארפירן און אוועקנעמען פון אידישקייט, או חולם החלום הוא, אדער דער חלומ'ער, יומת. ער האט נישט קיין אנדערע hope, ער דארף געהארגעט ווערן, כי דבר סרה על ה' אלקיכם ווייל ער האט געוואלט אוועקפירן פונעם אייבערשטן ענקער גאט, המוציא אתכם מארץ מצרים, ער האט גענומען איינעם וואס האט ענק ארויסגעצויגן פון לאנד מצרים, seriously? אקעגן דעם באשעפער האסטו געהאקט דא? והפודכם מבית עבדים, ער האט דיך ארויסגעצויגן און דיך אויסגעלייזט פון די בית עבדים, להדיחך מן הדרך אשר ציווך ה' אלקיך, ער האט דיך געוואלט אוועקשטויסן פונעם וועג וואס דער אייבערשטער האט באפוילן, ללכת בה, זאלסט גיין אין איר, וביערת הרע מקרבך, די evil זאלסטו אויסרוימען פון צווישן דיך, כי, זאגט פסוק ז', כי יסיתך אחיך בן אמך, טאמער איינער דיך וועלן פארדרייען, דיין ברודער, די זון פון דיין מאמע, או בנך, אדער דיין זון אפילו, או בתך, אדער דיין טאכטער, או אשת אחיך, אדער דיין ווייב, או רעך, אדער דיין חבר אשר כנפשך, אזוי ווי דיין זעהל, אזוי close איז ער צו דיך. בסתר, באהאלטענערהייט לאמר צו זאגן, נלכה, לאמיר גיין, ונעבדה אלהים אחרים, קום גיין טוהן געטשקעס, קום גיין דינען עבודה זרה, אשר לא ידעת, וואס דו ווייסט אפילו נישט פון זיי, אתה ואבותיך, נישט דו און דיינע עלטערן, אדער מאלהי העמים אשר סביבותיכם הקרובים אליך, ער גייט צו די נאנטע געטשקעס, דו ווייסט זיי ארבעט נישט זיי. או הרחוקים ממך, אדער פון די ווייטע, קום אויף אינדיע אין די Far East, מקצה הארץ ועד קצה הארץ, און קום דינען די שטערנס וואס פליען פון איין עק וועלט ביזן צווייטן עק וועלט. לא תאבה לו, זאלסט נישט געבן קיין love פאר יענעם, ולא תשמע אליו, זאלסט נישט צוהערן יענעם, ולא תחוס עינך עליו, און זיין אויגן זאלן נישט שוינען אויף יענעם, און טרעף נישט קיין למד זכות אויף אים, ולא תחמול, האב נישט קיין רחמנות אויף אים, ולא תכסה עליו, און don't cover up פאר אים, כי הרג תהרגנו, ער דארף געהארגעט ווערן. ער דארף געהארגעט ווערן, ידך, איי זאגן לאז יענעם, איך לאז יענעם, ניין ניין ניין, דו ווייסט וועגן דעם, you take care, ידך תהיה בו בראשונה, דיין הענט זאל זיין דער ערשטער דא, להמיתו, אים צו הרג'נען, ויד כל העם, און די האנט פון אלע אנדערע, באחרונה זאל זיין נאכדעם. פסוק י"א, וסקלתו, און זאלסט אים באשטיינערן באבנים מיט שטיינער, ומת, און ער זאל געהארגעט ווערן, כי ביקש להדיחך, ווייל ער האט דיך געוואלט צושטויסן מעל ה' אלקיך, ער האט דיך געוואלט אוועקשטויסן פונעם אייבערשטן דיין גאט, המוציאך וואס האט דיך ארויסגעצויגן מארץ מצרים פון לאנד מצרים, מבית עבדים פון די הויז פון עבדים, וכל ישראל און אלע אידישע קינדער ישמעו זאלן צוהערן ויראו און זאלן זען, ולא יוסיפו לעשות און זאלן זיך נישט מערן צו טון כדבר הרע הזה, ווי די דאזיגע שלעכטע זאכן בקרבך פון צווישן דיר. יעצט גייען מיר גיין פסוק י"ג. כי תשמע באחת עריך, דאס הערן אין איינע פון דיין שטעט אשר ה' אלקיך נותן לך וואס די אייבערשטער האט דיך געגעבן לשבת שם דארטן צו וואוינען, לאמר אזוי צו זאגן, יצאו אנשים בני בליעל מקרבך, ס'איז ארויסגעגאנגען מענטשן בני בליעל, זענען זיי פורקי עול פונעם פלאץ, אנשים זענען מענער געווען, והדיחו את יושבי עירם, און לאמר אזוי צו זאגן, נלכה ונעבדה אלהים אחרים אשר לא ידעתם, וואס זאל מען טון? קומט צוריק מארגן, אבער ביזדערווייל האטס מיר אלע א גוטן שבת.